Terima kasih seruran meda berita hari kami ba TVS. Kita diatu benung meda berita Iban TVS pukul 4 lemai begulai dengan aku Stuart Dawi. Kita terus ngagai isi berita. Dua buah rumah suwa ianya rumah Anong ngau Beverly Hill ba Jalai Tun Hussein Onn di Bintulu udah dipasang dawai duri. Pengudah atur nagang pemindah diterit ke agi PKPD di pejalai ke ba kandang endurnya. Chairman Komiti Mutarka Penusah Ngenyit Pelilih JBPB Bintulu, Jack Aman Wat Madah, tu sebagi ari cara dikena neritka agi pengelikun ba endurnya ti bisi kes positif COVID-19. Naka 3 Mac ti udah, ari 710 iku peranak ba kandang endurnya, bisi 55 kes ditemu positif COVID-19. Ko iya nambah, pemutus tu ukai deka ngenusahka sida tang dikena nagang penama orang luar kelimpah nagang pemindah peranak endurnya. Iya ke mega Residen Bintulu madah, peranak ba endur rumah suwa nya dipinta nyukung opis berkuasa lalu barang pemakai deka diagih ngagai sida sepemanjai tempoh PKPD. PKPD ti udah dipejalai ke kenyau 5 Mac deka dilanjar ngagai tempoh 2 minggu agi. Ia masuk ke jakunya pengudah berjalai ke pengawak matau rumah suwa Anong ngau rumah suwa Beverly Hill ti diterit ke PKPD kena hari 6. Pada penerang ke betul hari agensi tau ke raban ke Bekau. Peranak ba sitak kunsi negeri Dun Kakus dilalau ndak percaya ngau penerang tidak betul Bekau ngau empas pengudah ngambil tujuh vaksin tidak kerembai ke ba media rama. Tu kena nyeliah ke sida hari mudah diracun ngau sebarang berita tidak tentu pengamat sentang vaksin. Menteri Muda Undang-Undang Ngau Adat Bumi Putra Sarawak Datuk John Singki Tayai jakut tuduhnya ulih ngeracun runding mensia mayuh ngai nerima tujuh vaksin COVID-19. Ambil ke contoh, ia nadai ngasai ke empas kena manah tajak udah nerima tujuh vaksin nya empu. Ke cerita pasal vaksin tu kena mana ke ngasuh kita sakit macam-macam nya berita bola. Jadi aku minta laman aku di sini penerang dari pegawai ha, kesihatan kita bentuk tadi pada kita tahu kak di Ia kemegak Kaban Kunsi Negeri Adun Kakus Madah, program tujuh vaksin COVID-19 dekat diatur bak Dewan Lumba Tatau pengudah tu ila. Mensia mayuh mesti ngagak hari bulan tujuh vaksin bak klinik penggerai Tatau. Kelimpah harinya, ia ngansak komuniti di Kakus ngambil ke nak takut nerima vaksin. Aku minta bala kita dia tahu turun ke Dewan Sukan dia tahu lalu nerima vaksin tu. Lepas tu boleh jaga pengerai diri pun jaga pengerai diri sebilik jaga pengerai orang ke sayau kita jaga pengerai semua rakyat di benua kita. Ia masuk ke jakutnya Maya Diranau Pengarang Berita pengudah nerima tujuh vaksin Maya hari 6. Nangkan kenya Raban Gawak Baluan di Bintulu udah berengkah nerima tujuh vaksin COVID-19 Maya hari 6. Tu timbal penemu antara sidak ke udah bertujuk vaksin. Abdul Taib Muhammad Syari sikop pemesai pengerai percaya vaksinnya ulih nyaga ia hari kena rampit COVID-19. Kita rasa ada keyakinan lah yang tinggi untuk kita mendapat perlindungan yang lebih baik dalam terutama sekali dalam keadaan wabak yang berlaku pada ketika ini lah. Jadi dengan ada usaha yang baik ini daripada kerajaan dan semua pihak, ini memberi keyakinan kepada rakyat semua dan bahawa suntikan ini merupakan sesuatu yang baik untuk kita mencegah jangkitan COVID-19. Nangkan kenyak sikop penolong pemesai perubat upis pengerai bagian Bintulu, Dorai Juan minta mensemayuh anang takut nerima tujuh vaksin, labannya nadai merik nama-nama. Jadi pesan aku ngagai bala ke bisi ninga tu nya anang kita takut anang irau ke vaksin tu laban aku ngasai ke aku tadi pun aku ngasai jiaknya pun ngasai jiak aku biasa ngelama tu jiak pedih jiak tema sama asainya aja. Laban aku tadi udah berjiak lepas tu pun aku kerja mega udah tu lagi. Okey, ngambil ke kita sama tanya sama mendaftar kita sebagai kita rakyat Malaysia lebih kita di Sarawak punya di Bintulu tu kita sama mendaftar lah ngambil kita sama boleh jiak vaksin COVID-19 tu kena munas ke rantainya ngambil yang nak boleh ngerekai ngagai orang bukai. Okey. Saya telah divaksin. Perasaan saya setelah divaksin tak ada masalah, okey. Tak ada apa-apa. Disarankan semua penduduk-penduduk Sarawak untuk menikmati vaksin ini untuk melindungi anda dari COVID-19. Kita jaga kita. Saya rasa tak sakit. Biasa saja, tak ada simptom. Jangan takutlah. Okey. Program ngenegap ke orang indu dalam pengawa dagang patut diatur dikena nambah ke penemu sereta pengelandik sida dalam bidangnya. Menteri Muda Orang Indu, Ruang Bilik enggau Pemansang Anak Mit, Datuk Rosey Yunus madah ke Opis Menteri Endang Semampai meri sukung program bakanya diatur. Ko iya madah program bakanya mantu nambah ke pengelandik sereta negap ke pengawa orang indu ba dalam pengawa dagang. Iya masuk ke jakuk nya lebuh bejadi ke sesi meet and greet beserimbai enggau program ngenegap ke orang indu ti diatur Serakup Orang Dagang enggau Profesional Orang Indu Sabah, SWIPA nengah kerejasama Serakup Pedagang enggau Profesional Orang Indu Sarawak, WEPS sereta Dewan Pengawa Dagang Orang Indu Pulau Pinang, PWCC ba Miri maya Hari Enam. Pengawa nya diatur dalam dua chara, iya nya datai betemu mua enggau nengah aplikasyen Zoom. Terang Rosey bisi pemansang ke chukup manah ungkup ketuai orang indu dalam bidang dagang dalam timpuh 10 taun ke udah lalu nya diguna ungkup pemansang rayat tebal agi ba dalam menua. Tambah iya, program nya seriris enggau juluk perintah bedaya ke pengawa dagang ba semua sektor lebih agi pedagang orang indu. Berita bukai. Bangkai siku lelaki ke berumur 50 tahun lalu dipercaya diserang baya ba kampung Kuala Oyak Mukah udah ditemu peranak genturung pendiau dia urung pukul 5 pagi maya hari Minggu. Palan Gerakan Operasyen Opis Bomba enggau Penyelamat Sarawak, lelaki nya ti dikelala Ali Baba Dahri ditemu ba Kampung Senau ti jauh 8 km ari pos matau operasyen bomba. Koya dalam siti penerang, bangkai lelaki nya udah dianjung ke Sepital Dalat ngambil ulih berjalai ke atur ke patut. Enturi kenya pansik tersilik mega benung di pejalaika. Dulu agi hari tu bala lelaki nya ngeriput ke ia ngiga undang ba Sungai Oya urung pukul 1 pagi maya hari 6. Sekeda peranak genturung pendiau dia madah ke perau lelaki nya ditemu nyau dekat karam ba sungai tang ia empu nadai dipeda. Ketegalnya bala lelaki nya ngaga riput polis lalu minta bantu ari bomba. Grup Keterubah Raban Gawak Beluan Pelilih Miri udah nerima tucuk vaksin COVID-19 maya hari 6. Program bertucuk vaksinnya diatur serentak ba Palan Meri Vaksin PPV, Dewan Eastwood, Dewan Datuk Embai Suri Pembai Jaya, Dewan Suarah Marudik, ngau Sepital Miri. Komiti Pengatur Penusah Ngenyit Pelilih JPBB Miri ba dalam siti penerang maya hari 6 madah, Menteri Perengka Pengangkut Datuk Lee Kim Shin nerima tucuk vaksinnya. Ia nerima tucuk vaksin Pfizer BioNTech urung pukul 3 lemai ba Dewan Eastwood. Kelimpah hari Raban Gawak di Luan, Upis Menteri Pengerai Malaysia KKM, Pengari Rakyat enggau Ketuai Upis Perintah mega nerima vaksin kesama. Antara sidak ke nerima tucuk vaksin, ianya bakal Menteri Muda Dagang Temuai enggau Seni, ke mega Kaban Kunsil Negeri Piasau Datuk Sebastian Ting, Adun Telang Usan Dennis Ngau, Adun Lambir, Ripin Lamat, Adun Kabong Muhammad Cik Kadir, Kaban Dewan Negara, Senator Dr. Nuing Jeluing enggau Senator Alan Ling. Chairman JPBB Miri kenyadi pemangkuk Residen, Pelilih Miri Abdul Aziz Muhammad Yusof ngau Datuk Bandar Adam Yii nerima vaksin bak palan kesama. Sepenyampau 2,990,577 ekor orang udah ngeregister tujuh vaksin COVID-19 dengan aplikasi MySejahtera naga pukul 8 pagi maya hari Minggu. Direktur Pengerai Tan Sri Dr. Noor Hisham Abdullah madah ke kenyau pengawal register tujuh vaksin bak baru program tujuh vaksin COVID-19 dibuka maya 24 Februari ke udah Selangor ngerikut ke register ti pemadu tinggi ianya sepenyampau 991,181 ekor. Lalu ditangkan ke Ngau Johor 335,537 ekor, Kuala Lumpur 292,983 ekor, Ngau Sarawak 240,630 ekor. Kelimpah harinya Dr. Noor Hisham megak madah bisik 127,608 udah nerima dos keterubah vaksin COVID-19 di serata menua Naka 6 Mac 2021. Nita ke penerang penerima ke udah ditujuk vaksin dos keterubah ti pemadu tinggi nita ke nengeri Sarawak ngerikut ke 18,034 ikut penerima ditangkan ke Ngau Pahang 13,830 ikut. Selangor 11,982 iko enggau Kuala Lumpur penyampau 11,266 penerima. Kelimpah rejister nengah aplikasyen MySejahtera, chara ke bukai iya nya nengah tali arus iya nya ba laman web khas www.vaccinecovid.gov.my. Mensia mayuh mega ulih ngerejister enggau betelipun ba lumur ti deka dipadah dudi hari ila lalu datai ke palan klinik pengerai mensia mayuh sereta peribit tauka nengah program mantu ungkup peranak di kandang menua pesisir. Penembu projek jematan semanjai 400 meter ti ngawa Jalai Kubu enggau Taman Tasik Bukit Mas TTBM beungkus 45 juta ringgit deka nyadi mercu tanda di Pelilih Limbang ba taun 2022. Menteri Muda Betanam Betupi Moden Tanah Adat enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak, Datuk Doktor Abdul Rahman Ismail madah, projek nya ungkup perengka guna jalai kaki ari tebing Sungai Limbang ke TTBM. Nyempulang iya ba pengawa nya Wali Kota Kaunsil Pelilih Limbang MDL Kaunselor Sofian Mohan enggau Pengari Sekretari MDL Mohamad Shamil Jumain. Iya ke mega Kaban Kunsil Negeri Bukit Kota nya madah, pemanah langkar jematan nya disadang ulih nyadi pematak temuai di Limbang. Jematan nya beguna ungkup pejalai kaki ti deka meda pemanah mengeri Limbang enggau ngelantangka ati ke TTBM kelimpah bejalai meda Muzium Kandang Menua Limbang enggau Muzium Pemansang Pengereja Pengawa Limbang. Pemisi nya ila deka ulih ngidupka agi aktiviti sosio-ekonomi enggau dagang temuai di mengeri Limbang. Naka tu dulu Berita Iban TVS lemai tu. Berita Iban tu ulih dipeda kita baru ba Facebook TVS News. Igi penyakit COVID-19 agi ngelekai ba menua kitai, terus ngasika SOP enggau garis lalau ke udah ditetapka perintah besaup kitai nagang pengelekai COVID-19. Aku madah kediri mupuk dulu.